þá hleypur hún og þá flýgur hann aðeins og sest aftur. Já, er það? Já, já, hann stríðir henni alveg eins og hann getur. Já. Ég var að labba hérna á þann út og þá var skarfur hérna. Já. Hann var með hennar fína kola. Það var hann alveg svona hálsinn á honum, er hann kynkt honum. Nei. Já, já. Býttu skarfurinn, er það, já, það þessi með, já. Það nammi. Heyrðu, það nammi. Er í nærmynd. Nammi. Já. Kúkalitinn góð? Nei. Þeir borða þetta þeir eru litlir. Já. Það nú alveg ótrúlegt. Hérna, maður var í vandræðum með hana hérna. Það litlir, þá voru þeir hérna í gæsarskýslum. Já. Tyggja hann alveg. Já, djöfis viðbjör. Það mjög gott, sko. Hann aldrei ekki skorað með kúk sem þetta þetta. Er það ekki? Það alveg upp í vinnu, sko, sem einum og halvum mánuð yngri en hann. Já. Hún geta sinna eigin kúk kerti hjá, sko. Já, þessi líka. Það er svo ferlega skrítið með þessa hunda. Þeir veikjast ekki það. Nei. Ég geti allt. Ég finn ekki fyrir þessu. Það er glerbrot og ekki hvað skil sem að kemst í þetta. Það er bara að allt. Ema nagaleikvöld sem að kaupa röndar. Það ekki nóg merkina. Já. Ég allir vekkið heima og konum við nagaleikvöld eftir að... Já, er þið fyllt? Það lifnaði hópurinn við. Reyndað hérna, siða þetta til, Böla. Já. Já. Það alveg ótrúlegt með hana, þetta urri henni og svona geltir henni að leika. Svo hún svo góð við á eins og kolfana og hún leggst jafnvel og leiði þeim að túska sig til, sko. Já, já, já. Ég með tjúa á heimilinu, sko, og þegar þessi kom þá að gvíð urr og gelt og læti og slagsmór, sko. Já. Ég heldum að það væri bara sko, vaða yfir og éta hana. Nei, það var það fyrst að þetta var svo gaman. Já, já. Hún nær í bánsa og veiða framan í hann skilju til að byrja slagsmóðið. Já, já. Hún bara urrar allt gelti þegar hún er að slag, sko, en henni fyrst það svo gaman. Já, já. Bella, Bella, engan hófaða. Já, engan hófaða. Engan hófaða. Þetta gott fyrir þá, eins og þessi litli 7 mánuða, nei 6 mánuða. Þetta herðir hann.